Merhaba minik arkadaşım. Bugün seni aslanlarla tanıştırıyoruz. Aslanlar çok güçlü ama çok sakin hayvanlardır. Onlara ormanın kralı denir. Erkek aslanların kocaman bir yelesi vardır. Bu yele onları daha da gösterişli yapar. Aslanlar genelde aileleriyle yaşar. Birlikte gezer, birlikte dinlenirler, gündüzleri dinlenmeyi severler. Akşam olunca yavaş yavaş hareket ederler. Aslanlar kükreyince çıkan ses "ben buradayım" demektir. Unutma minik dostum, aslanlar güçlü, nazik ve koruyucudur. Onları sevelim ve koruyalım.